Hello NNC viewers khan, aji la first khobor hoishile etu ekta hushiar kuribole karne janai di ase. SDO Civil Mon pra public khan ke caution kuri ase, ajikali fraudulent calls bishi ahi ase koina. SDO Civil Mon Rongsen Men la pra Mon public khan ke koi ase ki scammers khan pra apni khan ke PMMVY office la side pra call kuri ase koina. Apni khan la pra phuslai na bank account khan hack kuribole koshish kuri ase koina koi ase. Kinika koishe koile officials khan pra koi ase ki apni khan lote call ahibo, nohoishe koile bi message ahi koina koi ase ki tahan tu hoishile PMMVY office la side pra ase koina. Etu te apni khan laga bank account details khan loa pichete etu hack kuribole, bank account safa kuribole koshish kore ena koi ase. Etu te Nagaland State Social Welfare Board pra information di ase ki etu scammers khan tu hoishile apni khan ke call kuribo, apni khan ke etu PMMVY cell la side pra call kuri ase koina. Jodi apni khan maiki manu ase koile, etu pregnant maiki ase koile, nohoishe koile bi apni khan bacha jonom kurina ase koile, enika first birthday government la side pra 5000 di ase koina enika phuslai na apni khan ke apni khan la bank account details khan lui na, nohoile bi apni khan ke ki ki details khan share kuribole di na apni khan la bank account hack kuri ase koi ase. Etu te enika scheme te, enika call khan te naphasibole karne koi ase. Etu tu hoishile ketia bi manu khan apni khan ke call kurina phone te pra bank account details khan, QR code khan enika napathabo koina koi ase. Enika jodi hoi ase koile apni khan lote bi enika call nohoile enika message receive kurina thaisile, District Hub for Empowerment of Women nohoile bi Women Helpline number 9485239098 etu te call kuri janai dibole karne koi ase. Etu te public khan ke koi di ase ki ketia manu call kuribo, apni ke phuslabole koshish kuribo ki maiki manu la scheme ase, 5000 rupees government la side pra di ase koina enika call kurina ki ki details khan mangishile hushiar hoi jabole karne apni khan sob ke janai di ase. National Highway 29 Dimapur Kohima four lane te Chate River Bridge pra luina Jharnapani tak etu la stretch tu ase. Etu rasta tu hoishile chutu gari khan karne khuli dishe koi ase. Hoile bi catch tu hoile etu ase ki etu tu hoishile apni khan nijor la risk te berabole ena koina koi ase. Yate Deputy Commissioner Chumukedima pra inform kuri ase, etu juntu rasta bon kuri rakhisile, etu tu hoishile etia chutu gari khan karne phujur 5 baji pra sham 6 baji tak aji July 18 la din pra khuli di ase na. Hoile bi etu tu hoishile certain conditions lote ase koi ase. Ki condition koishile, jodi etu apni khan bera thane kiba hadsa hoishile, etu apni khan nijor la risk te hobo koi ase. State government hobi, etu rasta bana contractors khan pra hobi, kun pra bi etu responsibility nalobo ena koi ase. Etu kun manu khan etu rasta te jabole ase, tahan tu hoishile traffic police persons khan lote etu rasta naja age te tahan ekta undertaking dibo koi ase ki jodi etu par kura time te kiba ekta hadsa hoishe koile, etu tu hoishile kun la bi responsible nohobo, hoile bi gari chola manu, par kura manu nijor, tai nijor la risk te jaishe enika etu sign kuribo lagibo ena koi ase. Medical cases te, flight dhuribo laga, train dhuribo laga cases te, aru official purpose karne jai ase koile, tahan ke case to case basis te sabo ena koi ase. Etu la opor te ketia etu la stretch te pani bishi giribo, etu time te etu rasta tu hoishile bon kuribo ena koi ase. Aru enika nohobo ki gari tu ekdam ekbar te pathabo, ekta ekta kurina tahan pathabo enika hoina koi ase. Etu la opor te passenger vehicles khan bi ekta ekta enika chutu chutu kurina batches te pathabo ena koi ase. Etu te Chumukedima DC pra etu rasta tu hoile khuli dishe, hoile bi public khan ke caution kuri ase ki parishe koile etu highway nalui na, etu government pra juntu alternate rasta dina ase, etu te pra hi jabole karne koi ase. Kile hoishile etia la juntu stretch ase, tate pathor tu hoishile eni giri thaki ase enika koi ase. NPF party leader Kuzholuzo Nienu pra tu hoishile demand kuri ase etu July 4 hadsa la opor immediately state government pra ekta independent committee banabo lage na etu enquiry kuribole karne. Nohoishe koile NPF party tu hoishile majbur hoi jabo koi ase etu contractor aru NHIDCL duijon ke bi court te tani lui jabole karne, public khan ke justice dilabole karne aru future te manu la life bachabole karne, enika hobo nadibole karne. Etu te NHIDCL pra iman dangor hadsa hoa piche te bi etu te eku action loa dekha nai, guarantee dia nai ki age te aru enika nohobo koina. Aru ulta state government lote blame kuri dikhishe ki rasta banabole karne mati dia tu hoile sufficient tha nai koina. Etu laga opor te etu ekta natural disaster ase ena koina claim kurishe. Etu te NHIDCL khan tu hoishile Naga public khan lote aru dhamali khilibo naparibo, iman hi budhu banabo paribo ena koi ase. Etu te state government lote immediately etu ekta enquiry committee banai na etu hadsa la opor te bhal para enquiry kuribole karne aru kun manu khan life lost hoishe tahan ke justice dilabole karne aru age te enika hadsa nohobole karne etu immediately etu la opor te action lobole karne demand kuri ase. Mon laga DC pra bi public khan ke ekta travel advisory di ase. Etu hoishile National Highway 702 la stretch Mon village junction pra luina Yaling area majute etu sob gari khan karne bon kuri ase koina. Chutu gari khan jodi jabole ase koile tahan Mon village bypass road lobo pare koina koi ase. Hoile bi rasta laga condition saina dangor gari khan tu hoishe koile tate bi mana kurina ase koina koi ase. To till further notice, dusra gari khan tu hoishe koile etu rasta te bypass road hobi, etu main rasta hobi, duita te bi jabo naparibo koina koi ase. DC para etu bi koi ase ki etu step tu tahan kile lobo lagishile, pani bishi giri thaka karne, jaga jaga te landslide hua karne, mudslide hua karne, pathor giri thaka karne, rasta biya kuri dia karne, rasta block hoi ja karne tahan etu step tu lobo lagise eneka koi ase. Ja kali Monday din te Kohima district te ekta construction site te pani narukhi na giri thaka te landslide hua te etu ekta construction labour murishe koina koi ase, aro ekjon jokhom hoishe eneka khobor pai ase. Etu hadsa tu hoishe koile Merima area te hoishe koina koi ase. Etia etu para moikhan Nagaland te monsoon season te pasjon manu muri dikhishe etia tak te koina koi ase. Etu hoishe koile June 11 para loina July 17 tak te. Kunba tu hoishe koile rock slide para murishe, kunba tu hoishe koile pani te dubi na murishe eneka koi ase. Etu laga opor te Shamator aro Kiphire district la majot te bi National Highway 202 bi etu katibo lagi ase. Eneka pani bishi girina landslide hua te. Etu laga opor te eneka pani bishi giri thaka tu hoishe koile aji Tuesday la din tak dikhi ase eneka koi ase. Etu te NSDMA khan para sob manu khan ke caution kuri ase, jodi apni khan mountain laga area, pahar area par kuri asile, hushiar para par kurile karne koi ase. Nagaland village guards khan, kon khan tu hoishe koile dusra states khan logot compare kurishe, tahan salary bishi kumti ase. Tahan para koi ase ki tahan laga arms tu hoishe koile tahan down kuri ase. Matlab tu hoishe koile tahan 2 din laga strike kuribo koi ase. 2 din laga agitation lobo koi ase. Tahan la etu decision tu hoishe koile tetia lobo lagise koi ase, jetia tahan para state government te koa piche te ki Guwahati High Court para ki order dise tahan la salary barai dibi koina, etu implement kuribi koina eneka request kura te government la side para tahan la kotha nahuni dia karne tahan upai nathakina July 27, July 28 te tahan nijor nijor respective district te 2 din laga agitation lobo koi ase. Phujur 6 baji para sham 5 baji tak. Etu te jodi government para sai dia nai hoishe, tahan next further course of action tu hoishe, the court order implement nakura tak lobo eneka koi ase. Etu la opor te state government para recently jun announce kurishe ki village guards khan laga strength namai dibo koa, matlab tu hoishe village guard laga count kumti kuribo koa, etu tu hoishe ekta bishi chinta la kotha ase koi ase. Etia jun tu problem chuli ase unemployment laga eneka la case te eneka state government para eneka step naloile bhal hobo eneka koi ase. Etu laga opor ekta insurance policy Chief Minister Neiphiu Rio para 2007 te announce kura VGN khan karne, tahan la Golden Jubilee te ki rupees 100 kurina per month tahan la insurance policy ekta thakibo, aru etu 5 years te maturity hobo. Etu te tahan para etia koi ase ki etia 15 years hoise, 187 months hoise, etu commitment dia piche te, etu te total village guards khan la paisa tu saishe koile 17.92 crore hoi ase koi ase. Etu bi without interest. Etu tu hoishe koile etia ketia dibo eneka hudi ase. Etu tu state government logot koi ase ki joldi etu insurance amount tu release kuri dile bhal hobo eneka koi ase. Hoile bi etu te bi etia tak state government la side para eku jawab aha nai koina koi ase. Etia village guards khan tu hoishe koile bishi manu najane thakibo, tahan tu ki kuri thake hoishe koile, tahan moikhan la international borders khan te tahan security provide kuri thake koi ase. Etu laga opor te tahan VVIP laga visit te bi tahan duty kuri thake, ROP duty kuri thake. Etu laga opor te security forces khan karne ekta guide hisab te bi kam kuri thake eneka koi ase. Ja kali Wokha district te youth khan para duita maiki manu laga chuli kati dishe koi ase. Kile koishe koile yate etu maiki manu khan tu hoishe koile drug peddlers khan ase eneka koi ase. Tahan suspected brown sugar lote tahan ke red handed dhurishe koi ase. Etu youth organization khan para, Somang A aru B la youth organization khan para jointly ekta silent procession loa piche te Wokha town te manu khan ke janai dia piche te ki drug peddlers khan opor te ki action hobo pare etu pura janai dia piche te tahan la chuli kati dishe koi ase. Etia etu hoishe koile khali tahan etu kunba galti karne eneka kata la nohoi, hoile bi tahan tu hoishe koile repeated offenders ase koi ase. Bar bar tahan ke puila bi penalize kuri ahishe, eneka nakuribi koina, hoile bi eneka te tahan engage thaka karne tahan ke etu chuli kati na tahan la opor te eneka action loishe koi ase. Piche te police khan lote aru Wokha district administration lote tahan ke hand over kurishe na koi ase. Aru etu la opor te public khan ke bi ekta awareness purpose karne janai di ase ki eneka drug la cases te Wokha district te May te etu decision loa piche te ki tahan drug tu hoile pura against ase koina koa piche te eneka jodi kunba drug laga lote dhurishe koile tahan la opor te ki action hobo etu tu etu action para jani jabi eneka koi ase. 2021-2022 crime chart la hisab te Nagaland te Dimapur district tu hoishe koile crime laga list tu hoishe koile bishi bhag te top kuri ase koi ase. Murder la case hobi, dacoity la hobi, ordinary theft la hobi, aru house trespass khan la hobi. Etu te Nagaland te Dimapur tu hoishe koile bishi lead kuri ase eneka koi ase. Etu laga pura detail khan moi screen te di rakhi ase. Apni khan sabo hoishe koile pause kuri sabole karne janai di ase. Manipur situation la opor te hoishe le, ja kali Manipur te 12 hours la bandh UNC pra choita district te matha piche te, etu bandh tu hoishe le peacefully khotom hoishe koi ase. Etu ki la protest thaishe le, tate ekta Naga maki Lucy Maram koina kun manu ke shoot kuri morai dishe, etu laga opor te tahan pra etu protest tu rakhishile. Etu protest te etu eku untoward incident tu le hoi dikha nai koina koi ase. Hoile bi sob pra etu bandh support kurishe koi ase. Sob bond thaishe koi ase. Aro pura streets khan tu khali thaishe koi ase. Etu la opor te khobor ena pai ase ki etu death case te police khan pra charjun accused ke dhora, etia mob khan pra etu charjun manu la ghor bi bhangai dishe koi ase. Etu laga opor te etu accused khan la family manu khan kiman ta tahan la bosti te thaki ase, etu sob nijor nijor bosti te pra tahan ke khedai dishe eneka koi ase. Assam te hoishe le 1 lakh opor te manu tahan la 13 districts laga flood pra dukh pai ase ena koi ase. Tate Kaziranga National Park juntu hoishe le moikhan sob manu jani ase, etu bi pura etia flood hoina ase eneka koi ase. Sobse bishi tahan la flood pra effect hua area tu hoishe le Golaghat ase koi ase. Etu piche te Dhemaji ase eneka koi ase. Etu khobor hoishe le ekta bishi hushiar kuribole ase. Jodi apni khan YouTube te pra apni khan bi eneka ki ki kuri ase koile hushiar hoi jabole karne janai di ase. Jharkhand te ekta 26 years laga mota tu hoishe le YouTube video te eneka sa laga ki daat bikhaishe koile etu kineka kurina apni relief pabo, etu laga video sa de. Tai ekta seed ase koina koi, ekta guti ase koina koi, etu khaishe koile etu bhal hobo neki koina koa, YouTube pra tu hoishe le etu khaile apni aram pabo koina koa laga, etu manu tu etu pra bhal hoi jabo neki bhabina etu bishi khai dishe koi ase. Piche te etu victim tu hoishe le etu bishi khai dia piche te tai la health tu hoishe le bishi weak hoi jaise. Ena kurina health care te lui ja time te tai tu hoile mori jaise eneka koi ase. Etu pra jodi YouTube te ki ki video khan saishe koile bi etu bhal pra buji nahi etu kuribole karne janai di ase. Kile koile etu case nishina yate tu hoishe le etu recommendation thaishe, etu khaishe koile etu apni daat bikha tu aram pai koina, etu nohoi ki bhal hoi jabo. Hoile etu manu tu bhal hoi jabo neki bhabina etu bishi khai dia de ulta tai mori jaise eneka koi ase. Andhra Pradesh te hoishe le etu tomato karne etia tak te duijon manu morishe koina koi ase. Kineka koishe koile, etia ekta farmer tu hoishe le tai, tai la kheti te, tai la farmland te tai rati te ghumai thaka time te kunba manu khan pra tai la gola chepai na morai dishe koi ase. Aru eneka similar hadsa tu hoishe le ek hafta age te bi etu Andhra Pradesh te hi dusra kheti ekta te ekjon farmer ghumai thaka laga, tai laga tomato tu tai guard kuri ghuma laga kunba manu khan pra tai ke bi eneka gola chepai morai dishe koi ase. To tate eneka tomato dam bishi uthi thaka time te manu khan tu hoishe le tomato eneka chor kuribole karne manu la life tak lui thaka laga dikhi ase. Bihar pra hoishe le ekta ekdam hasi mon jala khobor ahi ase. Tate chor khan tu hoishe le ekta Central Bank of India la branch te etu chor kuribo ena ghusa piche te etu locker bhangabo napara de ghusa hoina tahan etu bank tu hi cholai dishe eneka koi ase. Australia la ekta beach te ekta mysterious object tahan pra paishe koina koi ase. Etu ki ase kunba bi kobo napare koina koi ase. Etia etu laga opor te etu ki ase etu identify kuribole karne tahan investigation kuri ase koi ase. Etu conclusion te naha age te manu khan ke rumors bi naphelabole karne koi ase. Russia khan pra tu hoishe le koi ase ki tahan pra Ukraine lote war kura time te Western weapons khan tahan pra seize kura, tahan pra capture kuri lua, etu te tahan reverse engineer kuribo koi ase. Matlab tu hoishe le tahan la technology te jodi tahan kiba kam ahibo la thaishe le etu technology tu luina tahan adapt kuribo, tahan lote milabo, ena koina koi ase. Ukraine laga former president laga advisor pra koi ase ki Ukraine pra jodi Crimea invade kurishe koile, Crimea tu wapas capture kuribole koshish kurishe koile, 2 lakhs nishina Ukraine la soldiers khan tu muribo pare eneka koi ase. Russia la President Putin pra tu hoishe le koi ase ki Ukraine pra counter offensive shuru kuri dia piche te etia tak tahan ekta te bi successful hua nai koi ase. Russia khan pra tahan la every effort tu hoishe le, tahan la every attempt tu hoishe le break kuri dishe eneka koi ase. Russia te etia iPhone khan work purpose karne use kura etu te ban lagai dishe koina koi ase. Matlab tu hoishe le etu spy laga kam kuri ase Apple iPhone khan tu US khan ke information leak kuri ase na, Russia te official purpose karne kun manu bi iPhone use kuribo naparibo eneka koi ase. Kun manu bi koishe le tahan la government officials khan. North Korea la leader Kim Jong Un la sister Kim Yo Jong pra US ke koi ase ki tahan la security risk te nadhalibole karne manu logote ulta palta foolish act khan nakobole karne, nakuribole karne. Tai pra etu kiya koi ase koile US khan pra South Korea khan pra ekta ballistic missile test lua piche te etu thik nohoi, etu ekta chinta la kotha ase eneka koina koa piche te, aro South Korea khan tu hoishe le ki jane nuclear test bi bishi juldi aro kuribo pare ena koa piche te, etia North Korea la leader la sister pra US khan ke eneka koa laga dikhi ase. China te hoishe le highest ever temperature 52.2 degrees Celsius laga etu Sunday din te record hoi dikhi koi ase. Etu tu hoishe le China la ekta remote township te etu record tu hoi dikhi na koi ase. Etia tahan la tate bi temperature tu hoishile, tahan la weather tu hoishile bishi change hoi dikhi ase koi ase. Thanda din te hoishile tu minus 53 degree Celsius tak chuishi koi koi ase. Aru gorom din te bi enika bishi gorom hua laga dikhi ase koi ase. China te bi etia enika weather thik nohoa karne flood khan aha te manu khan bi bishi muri ase aru manu khan bishi dukh pa laga bi dikhi thaki ase. South Korea te bi etu bar flood hoina tahan la tate bishi cities khan te pani enika jam hoi jate manu ita tak te etu flood pra 39 manu murishe koi ase. Aru tahan la president pra bi etu laga opor te kosam khaina koi ase koishe ki tahan la manu khan ke tahan etu situation pra ji hoile bi bahar ulabo na. Aji la last te jakal la question ki the alphabet te kiman ta letters ase koa, apni khan judi screen te question tu saina answer likhin thaishile apni khan right answer din thakibo. Hoile kun manu khan huni na answer dishe, tahan tu hoishile probably wrong din na thakibo. To question la hisab te the alphabet tu hoishile apni khan inverted commas te ase, apni khan sabo pare. Etu te 11 letters ase, etu tu hi right answer ase. Etu pra question answer dia time te question tu bhal pra puribole karne hui thake. Aji la question tu hoishile Alexander the Great, apni khan huni na thakibo. Aru Winnie the Pooh, etu cartoon character teddy bear laga, tai duijon majot te kiba ekta common ase koi ase. Etu ki ase jani ase apni khan likhi janai dibo pare. Etu te moikhan aji la khobor tu khotom kuri ase. Last tak sai sob ke bishi khushi janai di ase. Moikhan next khobor tu update lo de aro log kuribo.